Ka nam mite, tukah la Litan Sareikhong, Kamjong Leplen, Tingpibung, Chalsat kiti ho khomin phabep ga minphah dinga boina eiho ti chu Kukite toh Tangkhul lang ho boina niseh a, lou bol ho kikap, nunao chapang ho, school kai ho kikap, lamlhonga lhai passenger gari ho kikap, escort neilouva lamlhah ana boina ho cheng chu tukah la in ahung phadom in, hiche ho hi aphatna lang hiding ham, asetna hiding ham ti ho vang hi seithei ahi hih lai in, ajeh chu tukah la amaho Tangkhul thingnoi ho kikah in kithatona ana um jeh ahi, eiho lang boina ahung sem cheng u chu Pathen in jong oilou u hintin, NSCN-IM ho le amaho a kona ana jamdoh, amol lemsa, a chairman pau Ichak Sisu chapa, jaona faction NSCN-IM, EF, Eastern Flank kiti ho kikah boina jeh kithatona ahi ti chu ahesoh kei uvin ahi. Hitia chu thu asoh jeh hin, jani nisim 31 March 2026 nikho chun NSCN GPRN Eastern Flank Naga Army thanna ginmo Mr. Athot Sihai Khullen le Mr. Sterling Lairam Khullen chu tuchana akipehdoh lou jeh in, Ukhrul a mipi japi public in NSCN-IM lamkai ho Ningkhan Simrei, former Longvibu, Kana Kasar, former CAO Ukhrul chule VS Athem, Deputy Ato Kilonser, amaho cheng in chu ana hallhah uvin ahi. Region office kop sang e. Mei thot tai. Ningkhan sing siang jang su kin ani. Oh, ningkhan sa jang su kin ani. Ayung le, ayung le. Abi ba se. Ba se jak la le. Ala. Iva chung le ya. Mipi public hon asei be u chu, pungkal 12 masanga hiche mithat ho loi cheng hi ahung kipehdoh lou u le, aban jong chalpe ding ahi tin gihna jong anei kit uvin. Hiche thu hung kipatna hi achesa nisim 29 ni a Ukhrul District huop sunga Hornbei kiti kho a chu Tangkhul Milong NSCN-IM hon NSCN-EF ho mi li ana thanau, akaplih nau toh kisai a, tuni nikho geiya hi mi kaplih ho, mona nei ho ima alo lou lai jeh uva hitia hi kiphin uva chu ahi kit uvin ahi. Mi li akaplih ho akivoppi aloi ho mi ni chu ajamdoh in, hiche teni lah a khatpa hi mipi hetna ahoulim in, athiltona ho chungchang thu asei le, ajachan mipi ho chu alunghang lheh uvin, hiche a kona hi alunghang u chu ahung kibebe in, NSCN-IM Hung Tangkhul Region Office ho jong chu ana hallhah peh uvin, amasan ahung jamdoh pa houlimna kiledoh le office ahallhahna ho video ga veu hite. Hichea pan thusei hi ipi sei ham tile, ka nam mipite jouse, Tangkhul nam mipite jouse, ka jana salam kahin bol e, chule adeh a mi li ahinkho bei sese ho chunga ka jana salam kahin bol e. Keiho hi IM a kona faction kahiuvin, ka loi ho toh hin ka Songphulen a in kouvin, Sir Stalin, ka cheuvin, Sir Stalin, bung ne pauvin ati, bung ne pauvin atiuvin. Hinge Sir, kahung ne pa le katiuvin. Tijouvin Sir Pem ati ham ama chun, Sir Pem kom kadong uvin, Sir, hoilang che diu ham tia kasei le, jing le kihe nante ati e tin. Chuphat in keiho hi, kaloi ho toh Sir Pem toh kajao tha uvin. Sir Star jong, kei jong gari a kitol uvin. Kakitol kache u le, IM ho hin kham uvin. Sir Pem, Sir Star jong, kaloi ngan chang bou ve amaho khu. Kaloi ngan chang bou ve, ati. Hichu kihoupi uvin. Chuin amaho lah chun, IM ho lah chun mi khat ajao uvin, Sir Athot chu phatah in kahe in. Ama chu Sir Athot, nadam na kati le, eidonbut pon. Chujouvin thal in kilah doh uvin. In kap uvin ahile, kaloi ho li chu ka sir pa ho thi, amaho chu athin. Kei le kaloi khat kasuh jam in, kasuh jam a chu in suh kap uvin. Keini jong upai umlou phat in kom lang kadal lhon in, kom lang a kona kasel doh lhon ahitai. Thal nga jong ladoh uvin, kathal, keima thal jong kakipudoh e. Chule kasei be nung chu, hichea IM toh hin kinahna kibolna imacha umpon, faction kihi thu hin. Chujongle keiho hi, nute hon aboina jouse a eikou teng le kache lele jiu ahin. Sovong ahin, Lambui in hoilai lai jouse a kache u ahin, ati e, hichea thusei pa hin. Umdan hi ama hi Hangsing group ho chu dan chu. Sir kap lah a hung ho chu kasei bang chu chu. Just. Chi, mu thei. Chi, kichen mai chi dek le chi mu thei. Chu mu tha. Yeru je, ai je bo je. Chu, alung le thak hi. Crack your welcome second. Ro. Iva chu ni e. Ani. Sare de. Hiti hin along chu ana op uvin. Hiche jou chun mipi ho chu amaho kiloikhomna lah a alen pen a anei u TNL President pa chu ana kimupi uvin. Alunghan dan u chu ana kinadoh leu jeng uvin ahi. ꯅꯈꯨꯝꯅ ꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏ ꯍꯪꯉꯨꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤꯅꯦ꯫ ꯔꯤꯃꯩꯊꯨꯏꯗ, ꯑꯔꯦ, ꯗꯣꯡ ꯏꯊꯨꯝꯃꯩꯕꯥꯡ ꯆꯤꯀꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯃꯥꯟꯒ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯪꯂꯥꯁꯤ ꯀꯊꯤ ꯑꯉꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯁꯥꯂ ꯃꯊꯩꯂ ꯂꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯔꯦ ꯏꯊꯨꯝꯃꯩ ꯈꯌꯥ ꯈꯃꯤ ꯁꯥꯗ, ꯏꯊꯨꯝꯃꯩ ꯂꯩꯒꯁꯤ ꯈꯃꯤ ꯁꯥꯗ, ꯆꯤꯡꯔꯤ ꯕꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯊꯨꯝꯗꯤ ꯕꯨꯝꯁꯤ ꯊꯣꯠ꯫ ꯅꯪꯅ president ꯁꯥꯗ decision ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯨꯏꯂꯒ ꯏꯊꯨꯝꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ satisfy ꯁꯣꯛꯀ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯁꯥꯒ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯖꯠꯀ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨ ꯆꯥꯗꯥꯒꯅ ꯍꯤꯒ ꯊꯥ ꯁꯣꯡꯖꯥꯏꯅ ꯃꯆꯠꯅ꯫ ꯆꯤꯃꯤꯌꯥ ꯊꯤꯁꯨꯗ ꯑꯗ ꯍꯤꯒ ꯊꯥꯗ ꯁꯣꯛꯀ ꯍꯥꯏ, ꯁꯤꯋꯤꯕꯥꯡꯅ ꯁꯣꯛꯀ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯄꯥꯅ ꯏꯊꯨꯝ ꯀꯇꯣꯡꯅ ꯆꯤ ꯑꯔ ꯑꯉꯌꯨꯡꯕ ꯁꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯈꯣꯏꯂꯒ ꯑꯔ ꯌꯥ ꯁꯤꯝꯈꯣꯂꯤ ꯈꯅꯪ ꯆꯣꯠꯀ ꯍꯥꯏꯌꯥ ꯀꯂ ꯏ ꯃꯔꯝ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩꯅ ꯁꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯁꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯂꯣ꯫ ꯑꯊꯨꯝ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯄꯝ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯡ ꯅꯥꯎꯕꯤꯡ ꯀꯂ ꯁꯤꯝꯈꯣꯕꯤꯡ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯄꯝ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯅ ꯑꯈꯝꯕ ꯀꯁꯩ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯏꯁꯤ ꯂꯝ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯄꯝ꯫ I am the order mi ka kapa. Dinami sokta issue ite koi na ho. Achapul 2025. Isi ta pura winner ni Shamina, chiri na kanu na ko. Hili te la la ko chokka ma mi amra. Athum na bi ko. Ega athum ko sokka kana athum na ko. Ha, chon ma ta ni tu le. Paga tu che tu ko le. Ha, se so chi a tu che tu ko. Athum na agreement chai ba sa. Te la la ni ke da. Ta na le pa ka ka. Ma mi amra ko. Isi yur khalata sathot gorok ta khalai. Mopui paksa chichin laka sim thongthang lan sakacham ta khalai. Tangkhul Naga kai kacham khavai kasa ochakli. Theising kakui maleila, khayon phen laka mi akhawi mashun sasiman khami chi. Aji Choi volunteers na shoktak lei ochot, Hongpai li shoktak lei ochot chili. Maring kapha kalam makhamya. Hong kashok sa da. Aji hili ithum kajip ta lei. Kala shoktak lei ochot hi yang kashi bingli maning la. Ishi na ishi. Pangka khanglo khili. Ngasot nau kachi katha mangla shiman khai vang. Kakhanang phung khangrum. Kala shimkhur bingli. Kakhanang phung khangrum sata, ithum gun salute sara, kala chim sarang laga ithum athum ui vang, shimkhur ui vang, kala ngasot nau kanthui khai bing ui vang, kasuka silent prayer sa laga, ithum gun salute mira. Cho ithum silent prayer sase. One, two, three. NSCN GPRN Eastern Flank hon hiti hin condolence message ahin peuvin, abanin Halang Village Authority, Ukhrul District, Kaisan Student Union Dimapur chule Hornbill Village Authority, Kamson Khullen Subdivision, Kamjong District ten condolence message ahin thot uvin ahi. Hiche chungthu ahin jani nisim 31 a chun Tangkhul community kiloikhomna lah a sangpen TNL Tangkhul Naga Long lamkaina a Tangkhul organization atamjo in mithatna pang Athot Sihai Khullen chule Star Lairam Khullen teni TNL henga, chuteng le organization, Tangkhul organization koi hile amaho CSO ho masanga ahung kipehlut lou le Tangkhul mipi hon NSCN GPRN Wung Tangkhul Region WTR ho hi non-cooperation kibol khum ding ahi tin phondohna ana nei uvin ahi. Hiche ultimatum kibol kiphatsahna hi achesa nisim 28 March 2026 nikho a NSCN IM in vethoilou tah a Hongbei Village, Kamjong District muna GPRN cadres, Eastern Flank Naga Army mi li ambush a kithat ho chunga dihtah a athu u akitan ding deijeh ahi tin Tangkhul CSO chom chom a konin statement chun aseiyin ahi. Alangkhat na hiche ho thu toh kisaiyin NSCN GPRN ti chu NSCN IM a kona Ministry of Home Affairs chun aseinauva, hiche chungchang thu ho hi dihtah a thu tanlhah ahina dinga Inquiry Committee kisemdoh ding, mona nei ho chunga dan toh kitoh a achung thu kitan ding ahi tin thusoh ahin bol uvin ahi. Hiche chungchon hin jani chun NSCN Eastern Flank a athipa lungdamsa amun lou dinga akoma alou tui kikoi chu tui ahisah a ana don le hiche Sochipem Makang kitipa hi ana thi e tin thulhut khat chun asei kit in ahi. Tuni April nisim 1 ni chun Ukhrul Public Ground a chun athi ho mi li opna program chu Tangkhul community cheng hon thupi tah in ana nei kit uvin. Achukit le Tangkhul nupi hon alangkhat a chamna alhang uva um theina dingin tin anupi ho, anumei ho chengin asun ajan in amaho lhang ho lampi ho sese a duty ana popan uvin asun ajan in duty po dingin ana kilol lha kit tauvin ahi. Le he tha sik le thong ana sek sa le. Phaning mi sei, i thumang ya lampi thu re. Angtho ung phacha khui hi shok lui. Te tha te pang muro ta le kho sing ra. Chukit le nisim 31 March ni in Kuki CSO Working Committee Ukhrul hon emergency notice ahin so uvin, amahon aseina uva chu Ukhrul sunga group phabep hin in le lou halna ho thilsoh akibol e tin law and order thu a aum jeh in public mipite kichih thei dingin thuhil ahin nei uvin. Hiche chungchon hin mi phalou phabep khat le ni in Ukhrul lang thusoh ho divert bolna dingin Litan Sareikhong le Sinakeithel area ho dunga thu phalou, thu dihlou ho atethang lele uvin. Hiche ho thujeh hin hilai akiseina mun ho a Kuki mipi cheng kichih thei tah le lunglim keiya aumna diuvin ngehna thuhil ahin nei uvin ahi. Tangkhul Milong songkoh ho hi amaho le amaho hung kithat jom jing thei ahi nalai uvin. Ajeh chu NSCN Eastern Flank ho hi Ukhrul a support atam atam anei u ahin. Ijemtia amaho le amaho kikah a kinahset louna dinga Sinakeithel le mun dang danga um NSCN IM hon thal ahin mo kap kap thei u ahilou le attack eihung bol thei u ahin. Hijeh chun gamgi a duty po nam volunteers ho le tahchapa hon ihet diuva deium chu amahon ihung ngailut ngal lou le koiman meichang khatcha a idonbut lou hel dingu ahi tin ikitem uvin. Ajeh chu amaho sungkah a kiboina hi athah ahipon. Achesa 2023 kum langa hung kipan ahitan. Asetsohna lou diuva divert bol teitei ding agon u ahin. Van Pathen nomlou ahi e. Hijeh chun mi kiboina a thilse jong seipou hitin. Limsah lou hela thipbeh cha galvet ding kala damna le apha ding aumpoi ti chu achaina keiya ikihil nom u chu hisah u hitin. Tun achaina a dingin Pu Monjou thusei ga ngai u hitin, tuni a dingin hichan hin chaita hitiuve. Jani lha amaho sung kihetthem mona, ti ding ham amaho sung kitoh mona jeh a kithat. Tangkhul te Movapa party mi li kithat ho khu. Akithat chu akithat hitauvin, athi chu athi hitauvin. Hiche hi eimiten ha seitam lou ding. Amaho asoh soh soh a koi phot ding in aphan. Ajeh chu social media la dunga nachoh kha ve Pathen thilbol ahi, Kukite chunga nakhuti u le nakhati diu ahi, ti ho vel hi tulai tah seilou aphan. Thip bet bet cha um phat ahi, ti hi kahin seinom in, ajeh chu hitobang ho hi propaganda, warfare le diversionary tactics ti jong hung um thei ahin, koipou nam mite, lamkaite sol louvin, mo eu eu dau tin social media. Ajole akinah dingte jong imo eu eu jeh uva, ihin mo kilungtosah uva, eiho langa ahin direct diu ham ti ho jong hi gel ding ahin. Akoi koi social media mandan pilvang utin, hiche sangin thil jat chom chom inop le vasi tobanga kipost ding, la sah ding, lam ding, inop nop sei ding, hinla nam khat le nam khat kikah, mi nam sung kikah ti ho hi, eima madon dona smartphone kachoi tai, WhatsApp aum nai, Facebook, YouTube aum nai tia hi mo eu eu lou aphai ti hi, nam mipite koma kahin seinom in, tuhin jong Ukhrul langa Tangkhul te aboi uvin, ha boina kiboi uvin, mi li kithat athi ho jong mi meimei hilou, amaho adinga sap le leng ho ahiuvin, hiche khu amaho le amaho abol bol u, asuh suh suh dinga koi ding, akiha bol lai chan uva hoi, eimite hi, ajole amaho kibolna a, amaho kibolchahna a, ipi ham khat bol be ding a iga kisah uva ahile, akibol be ta sang uva ihin kitosah uva, eiho lang direction ahin nokhum diu hi thil phalou tah hung hi ding ahi ti hi kasei nom in, achaina in mipite ho chingthei utin, hitobang thilsoh ho hi aha soh lai tah a eimite a dinga phachom jo ding ahi jeh in, ahithei a le bon kei gel dan hile athi ho lunglhempina ti ding ham, khat in PR kiso le bon kadei hin. Nachoh kha ve, namai kha ve, nadu dai ti ho vang hi ha sei dau te. Tulai tah in sei ding helou va le thip beh beh chan um ute ti hi kahin sei nom ahi.